Mangana rengete enkoyokorwa se county ya Kisii na Mona James Mauga nigo bone sokiri na kuboria kiombe gia Football Kenya Federation kunyara kubeke mirobiri ya vene yera konye aba balio bwate okugani kunyara kwa bachire fari mense ya Kenya kunyara kwegeri kukiwa bwate myakemeke likwene kibuna ense ya Kenya na mwana rongorwa Gusii kutwara rode chire fari kunyara kubugie sirimbi ya sekerengo keigoro gienkoyo mono eligi ya FKF Premier League na bonda agoke sana in future ekerenda nyore ngoro gongoro iturwa Gusii chiri fari chiro njietani sino F5 chire Premier League ngakitira ave chiri fari 5 ase Premier League chira chikoba chiri fari 5 go chigoro ekere twa traineri chiri fari chire yang bono ngoti koborie federation yaito train young referees elinde in the next 5-10 years to chigo tuara chiri fari chaito ga chire Premier League na ende chinde chire CAF na ende tuara referee FIFA kiagara bono oemboni gabuna toko kwana our senior referee Simeon Ongaga asa ikeire na bara machikwenda CAF lakini rende FIFA na wera mwete bono aba bamagega